txog kev tshuam no mus txog twg. Au twb tsis ceeb kuv na es neb ceeb dab tsi na? Tuaj los niam tais, tuaj los niam tais. Niam tais yog qhov twg na? Es neb hais tus twg na? Es hais koj na. Hais kuv. Kuv Maiv Zoo Nkauj. Cov no, haib nuav, kuv zoo nkauj los cov no. Maiv Zoo Nkauj, yog li koj sim los zaum no koj qhia koj cov qhov peeb rau wb saib cov twg cov zoo nkauj. Ub, cas tej no haib luaj no li. Maj mam kov tiam, maj mam, maj mam ua no. Yog dab tsi no? Cov muaj quav hnav ces pleev, no yog so so no ho. Ntsis nej cov hniav puas muaj hniav dub dub? Es kuv cov hniav tsis dub ces saib koj lub qhov peeb ntag lub pleev kom ntsej muag tshiab ntsej muag zoo nkauj xwb, kuv ua lub ntawd xwb, kuv tha lub ntawd. Cov nyob no kuv muaj muag tas tab sis hauv hnab no tseem tshuav. Los puas saib mas, saib li thov peb saib saib. Ob lub no diam. Saib, tha puas dawb li koj hais tiag mas. Maiv Zoo Nkauj, kuv zoo nkauj ces cov no haib haib cov no. Ua li wb tha kom wb zoo nkauj li nws yom. Es yuav qhib cas haib no? Neb tsis paub li neb tus ruam. Qhib no los tsis paub tiag. Yuav tha cas haib no? Yuav tha cas? Ua no ces, ua no ces, ua no mas. Wb sim ho. Haib haib os. Haib haib tas siab, koj sim tus no ne. Haib haib tas siab. Txawj mas los. Tsis txawj. Zoo nkauj kawg li os. Tsis qab yom. Es noj puas tau cov no na? Qab os, noj tsis laib os, noj tuag ub. Kuv muab nej sim ib txuj ne. No los tham tias pleev quav hnav, tshuaj pleev quav hnav, pleev hniav dub no. Dub quav hnav ntau no, hniav dub no. Sim mus saib. Kuv sim mus saib. Neb tuaj mus tshuaj los? Es kuv quav hnav ntau mus no thiab es hniav dub no es puas muaj es ib tug pleev kawm tau kawm hniav no kom txhob dub dub? Muaj los? Xav ua zoo nkauj ib zaug. Kuv no haib sim neej. Koj haib sim neej puas yog? Ho lub no yog cov uas muaj muaj cov no. Ces cov no puas yog? Koj ua no, no, haib, haib yom. Tsis qab, yog ib qho me puas lawm. Cov dub dub no, lub no txhuam kom cov dub no puas yog? Lub no txhuam no sis hniav dub tsis txhuam hniav. Kuv twb nyuam qhuav txhuam hnub mos, kuv txhuam hnub mos sawv ntxov kuv mas ziag no mas kuv pauv los txhuam hniav thaum tav su tab sis peb hnub txhuam ib zaug ces kuv txhuam tav su xwb no. Kuv muaj txhuam hniav thiab. Txhuam hniav, koj muaj ib tug cas? Kuv paub xwb pab, koj yog koj dab tuag dhau na. Puas paub ne, koj puas muaj iav tso? Tsis muaj iav thiab. Muaj ntsev yom? Koj cov tshuaj no ua rau kwv tug kawg hniav dawb tiag li. Koj puas muaj cov tshuaj ua kuv cov quav hnav no pom thiab na? Muaj los? Zoo siab na, tsam niag no pawv tas muab kuv thaib qho soj puas dawb os, sim dawb yog kuv mam yuav. Tsis qab, xav ua ntau kuv tsis kam thiab. Txhuam no puas yog kiag kuv sab tes los? Koj puas muaj daim? Koj yeej muaj puas yog? Haib tas yuav. Ua cas? Ua no, ua no los? Haib tas siab li. Koj cov tshuaj mas haib tiag tiag li os, koj yuav ntawm no twg na los na? Kuv yuav tim peb lub zos tuaj. Ua, dawb tiag tiag li os no. Koj Koj cov tshuaj mas zoo tiag tiag li yom koj. Kuv zoo nkauj tag dab tuag tej dab tuag pawv tag li os. Muab qhov kuv thaij thiab saib, thiab kuv zoo nkauj ntawm dab tuag. Zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Cia sim, cia sim cas ob hnub kuv qab mus tsev os. Ua kiag kuv thiab saib. Nej tsis sim, kuv mus tsev os. Kuv tuaj ob hnub tias kuv tuaj puag tim tuaj. Ua twg ua, ua lub no ua. Maj mam ua. Ua li kuv daim koj piam os. Siab yeej tsis tshua kheev li hos. Nus, cas kuv tsis zoo nkauj li koj li dab tuag. Nus, dab tuag mas zoo nkauj tiag tiag li os. Tsom ib cav tuaj los yeej zoo nkauj li os. Muab Maiv ua yuav ua nws lawm. Maiv ua. Daim twg daim pleev no. Tsis txuag li li. Nkauj tshaj. Na, tus no yog twg os? Ua Maiv me, cov Maiv dab tuag Maiv ua na, Maiv me, Maiv me. Ua dawb tiag tiag li os, koj cov tshuaj no yom. Dawb mus no tiag. Thaum ntawd kuv tseem dab tuag zog koj thiab. Kuv haj yam haib os, thaum ntawd na sis kuv pom lawv muag ces kuv mus yuav. Koj mus yuav yom? Dawb tiag tiag li hab haib os yom. Ua cas kuv hab haib os ua. Kuv mas hab haib li os ua. Nkauj tshaj yom. Puag thaum ntawd kuv ua dab tuag. Tsis los lawm, loj loj tsis los yom. No yog tias, kuv tias yom, ho kuv li mas kuv hnav ub no, kuv mas zoo nkauj tshaj li os. Haib haib os. Kuv tsw qab, tsw qab yom. Koj cov tshuaj mas zoo tiag tiag li yom koj. Kuv zoo nkauj tag dab tuag tej dab tuag pawv tag li os. Muab qhov kuv thaij thiab saib, thiab kuv zoo nkauj ntawm dab tuag. Zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Cia sim, cia sim cas ob hnub kuv qab mus tsev os. Ua kiag kuv thiab saib. Nej tsis sim, kuv mus tsev os. Kuv tuaj ob hnub tias kuv tuaj puag tim tuaj. Ua twg ua, ua lub no ua. Maj mam ua. Ua li kuv daim koj piam os. Siab yeej tsis tshua kheev li hos. Nus, cas kuv tsis zoo nkauj li koj li dab tuag. Nus, dab tuag mas zoo nkauj tiag tiag li os. Tsom ib cav tuaj los yeej zoo nkauj li os. Muab Maiv ua yuav ua nws lawm. No. Tsis txuag li li. Nkauj tshaj. Na, tus no yog twg os? Yog Maiv ua cas hnub no Maiv dab tuag ne, cas neb tsis zoo nkauj na los? Zoo nkauj npaum no. Cas kuv ho ua tsis laib zoo nkauj nej na los? Yog cas kuv tsis zoo nkauj ntxim xyov. Kuv ne, ub, cas kuv tsis zoo nkauj lawm. Nej es tha ntau ntau es nej haib haib yom. Haib haib, zoo nkauj. Ntawd ces muab nyiaj los kuv. Es koj twb tias sim xwb no ne. Hais tsis sim mog, kuv niam tau ces muab nej au lawm, kuv hais tsis sim ces nej muab them nyiaj kuv mog. Yog, koj twb tias sim zoo nkauj mas yuav ne. Tsis muab los kuv qhia kuv me. Muab nyiaj them koj. Tsis muab ces kuv tsis mus tsev li os. Koj tsis mus tsev kav liam koj, koj nrog peb tus maum aub pw xwb. Yog kuv pw, koj tus maum aub pw xwb as yom. Nej txhob dag dhau, kuv tsis tshuaj. Koj tias koj nrog peb sim xwb ne. Koj tias sim zoo mas yuav no ne. Es peb twb tsis tau muab nyiaj ne. Them nyiaj yom. Them nyiaj nqa mus yom. Peb ua peb mam them nyiaj koj yog li na. Au qhov nej thab ces tsis tau thab. Coob coob khib khib liam ub. Koj hais tias sim xwb peb thiaj li sim. Yog li ntawd ces peb nqa mus hauv tsev peb mam them nyiaj koj. Koj twj ywm no tos kuv mus nqa nyiaj tuaj koj os. Tos, peb mus nqa nyiaj tos. Qhov no ces yus lab nyiaj li lauj. Ua cas los muaj qhov rooj kawg os. Ua, tsis hlawv khoob li. Lawv caiv ub, peb tsis laib ub, tsis laib nyiaj li lauj kuv. Ua cas no, tshuaj. Kuv cov tshuaj poob tag plam tag li, kav liam mas. Tseg os, tseg os. Koj lab ntawm qhov peb thaj os, maj mus tsev os. Mus tsev os. Tsis pub mus tsev os. Peb thaj tshuaj dawb yom. Tsov tom no, kom them nyiaj os. Tuaj puas deb tuaj ne yom, peb tsis nco qab neeg tuaj puas deb tuaj. Kav liam, lwm zaus tuaj mas pom nkaus. Tsam nws los tsev, peb poob nyiaj peb tsis muaj nyiaj them nws. Tsam pliag 20 tod nws rov qab los, nws los hais nyiaj poob nyiaj.